Battaglione! Attenzione! Andiamo avanti col processone! Dopo aver ascoltato 'a puttana e 'o ricchione, fate entrare in aula Mario Bidone, gioco d'azzardo, 'o zecchinetto, capoparanza d' 'e tre tavulette. Il gioco è gioco e non mi raccapezzo, ma comme se po' fa a condannare l'arte, l'arte della destrezza. Due mani velocissime, 'o palo chi scummette, mentre sul panno ballano tre bianche tavolette. Chella che 'a carta vince, guardate bene il gioco, e arrivano 'e cliente a poco a poco. Ce sta 'o studente ca vo' fa 'e denare, 'o cafone sicuro 'e ce fa fessa, 'o turista ca tene l'intenzione, appena è sciso a Napule, 'e guaragna 'o milione. È comme 'o totocalcio, la roulette, 'o bangalotto, è comme 'a lotteria, solo ca chille arrobbano 'o cupierto e nuje pigliammo 'o friddo 'mmiezzo 'a via. E allora pure 'o Stato è mariuolo. Ma no signore, è un nostro concorrente e nuje perciò vutammo a chella gente. Mo chillu Dio 'e rimpetto, ma che vo'? Isso ca tutto sape nun 'o ssape ca stu paese è tutto un casino.